A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu wasallam ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi ya Allah, Rabbi tammim lana bil khair wa ba'du. Alhamdulillah wa syukurillah. Puji dan syukur yang setinggi-tingginya dan sedalam-dalamnya kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Kita masih dapat berhadir, dihadirkan oleh Allah, ditentukan, ditakdirkan untuk kita hadir menjadi hamba Allah yang dibanggakan oleh Allah pada subuh hari ini. Sebagaimana disebutkan, diriwayatkan dalam riwayat hadis yang sahih daripada Imam Ahmad, daripada Sina Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu. Ajaba rabbuna an rajulaini. Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan kita, kagum, takjub dengan jenis dua orang lelaki. Jadi mudah-mudahan di antara kita, bukan di antara kita, tapi kita masing-masing ini adalah mudah-mudahan mengambil posisi daripada salah satu daripada gambaran dua orang lelaki yang disebutkan dalam hadis. Allah subhanahu wa ta'ala hairan, Allah subhanahu wa ta'ala takjub, kagum dengan dua jenis orang. Yang pertama, seorang lelaki yang bangkit daripada tidurnya, kemudian dia mencampakkan selimutnya, dia meninggalkan ahli keluarganya dan bahkan meninggalkan kampungnya dalam hadis tersebut untuk melaksanakan solat fardu 5 waktu, terutama solat fardu subuh. Raghbatan fima indi, kata Allah, kerana mengharapkan apa yang ada di sisiku. Wa syafaqatan mimma indi, dan dia tak nak dengan sesuatu yang menjadi kemurkaan Allah kepada si lelaki tersebut. Maka kata Allah kepada para malaikat, ya malaikati unzuru ila abdi. Wahai para malaikatku, kamu lihatlah, kalian tengoklah, inilah hambaku. Hadisnya hadis sahih. Kalau kita bertanya kepada diri kita, insya Allah kita tidak termasuk orang yang susah untuk datang ke masjid, terutama di waktu solat subuh. Kita bukan termasuk orang yang mungkin, kalau dengan bahasa ada orang susah untuk bangun subuh. Solat lain dia boleh buat, tapi minta maaf untuk solat subuh. Dengan istilahnya solat itu dah terpanggang matahari baru bangun. Lagilah hari cuti, hari-hari sibuk, sibuk bangun awal sebab nak pergi kerja. Ketika hari cuti, kesempatan untuk bangun selewat-lewatnya. Ternyata tuan-tuan rahimakumullah, kita dipilih oleh Allah termasuk orang yang ringan untuk melaksanakan solat subuh. Memang dalam hadis ini tidak disebutkan bahwa solat itu solat subuh, tapi daripada petanda atau qarinah di dalam hadis itu menunjukkan bahwa dalam hadis itu adalah solat subuh, kerana ada disebutkan selimut.
bangkit daripada tidur, dia campak selimutnya. Kita tidur insyaallah untuk memakai selimut itu tidur waktu malam. Kalau untuk tidur rehat selepas kerja, mungkin untuk solat zuhur, misalnya yang kerja di office pukul 12 atau pukul 1, pukul 12 tengah dah rehat. Rasanya kalau tidur pun tak pakai selimut, paling tidur di kerusi sambil menyendar. Maka dalam hadis ini petandanya bahwa dimaksudkan adalah waktu subuh, karena disebutkan di situ dia campakkan selimutnya. Kita tidak termasuk orang yang susah untuk dibangunkan atau dikejut subuh. Alhamdulillah, mudah, ringan. Akan tetapi subhanallah, pahalanya membanggakan, menyebabkan Allah subhanahu wa ta'ala kagum kepada hamba tadi. Mudah untuk kita mencari bahasa kagum Allah subhanahu wa ta'ala. Bangun di waktu subuh, datang ke masjid atau ke surau untuk melaksanakan solat berjemaah. Untuk poin yang pertama, lelaki yang pertama ini setiap kita boleh mencapainya. Bahkan kaum wanita pun boleh, kaum muslimat pun boleh mencapainya. Sebab hanya bangun untuk melaksanakan salat subuh, niatan tidak ada niat melainkan adalah kerana mengharapkan rahmat Allah, maghfirah Allah, ampunan Allah, petunjuk, hidayah, taufik daripada Allah, syurga, mengharapkan pahala daripada Allah, dan takut dengan api neraka, dengan siksa, dengan keburukan dan seumpamanya. Alhamdulillah, mudah. Dan yang kedua adalah seorang lelaki yang bangkit, seorang lelaki yang berperang di jalan Allah, jihad fisabilillah. Tetapi pasukan kaum muslimin lintang pukang, bercerai-berai oleh pasukan musuh yang mungkin dengan perlengkapannya, dengan jumlahnya, dengan kualiti daripada pasukannya, sehingga kaum muslimin tercerai-berai. Melawan resikonya adalah mati. Kena berjihad di medan perang fisabilillah adalah dua kemungkinan: hidup dengan membawa ghanimah ataupun meninggal mati syahid. Jadi si lelaki tadi, kalau dia pikir kalau dia terus maju untuk melawan musuh, itu resikonya mati, masih nak hidup lagi. Tapi kalau dia lari pula, termasuk dosa besar, dosa yang bahkan sampai ibadat tak diterima. Lari daripada medan perang. Dia ingat itu, kalau lari daripada medan perang maka termasuk disebut dalam istilah al-firaru minaz zahfi, lari daripada medan perang. Dosanya dosa besar. Melawan musuh yang memang lebih kuat dalam jumlah, kualiti dan kuantiti perlengkapannya. Semangat dah jatuh, katakan panji-panji atau bendera tanda kaum muslimin masih ada, dah jatuh ke tanah. Itu akan menyebabkan semangat daripada pasukan itu akan jatuh, akan runtuh. Tetapi kalau dia lari, dosa besar, maka pilihannya adalah dia mati syahid, maju ke medan perang, mungkin dapat membunuh 1-2 orang musuh, tetapi dia pun terkorban, mati syahid. Maka kata Allah subhanahu wa ta'ala kepada para malaikat, wahai para malaikatku, engkau lihat, kalian lihatlah kepada hambaku ini. Kalau yang kedua ini berat, teman-teman, susah untuk kita dapatkan. Untuk zaman sekarang, alhamdulillah, mudah-mudahan tidak berlaku. Kalau dulu pada tahun-tahun 2000 berapa dulu, 2004 ke 2005 yang kecoh isu IS dulu, sampai saya diugut. Saya katakan, kalian
tak perlu nak menunjukkan. Sebab kita nampak, kalau betul-betul itu jihad fisabilillah, tentu ada caranya. Tapi kalau seperti itu, saya katakan, minta maaf saudara, ini bukan bukan jihad, saya katakan. Ini khawarij. Apa dia kata? Kamu tunggu, aku akan hadir depan rumah kamu. Kau tengok saya nanti, aku akan penggal leher kamu. Rasa gerun juga dengar macam itu. So bukan di mana-mana, di Indonesia, di Malaysia pun ada juga. Yang dulu IS yang tu dengan isunya tu takut juga. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi perang fisabilillah berat. Ternyata untuk hadir solat subuh berjamaah ini ternyata disenaraikan, bahkan nomor 1 lagi. Daripada 2 orang lelaki tadi, 2 yang disebut itu, yang pertama itu adalah orang yang bangkit daripada tidur untuk melaksanakan solat, ternyata menyebabkan kagum, takjub Allah Subhanahu wa taala, dan Allah yang mengatakan, mengisytiharkan kepada para malaikat, wahai para malaikatku, lihat ini hambaku. Alhamdulillah tuan-tuan. Jadi mungkin selama ini kita anggap biasa saja. Ini hadisnya hadis sahih. Ternyata kita telah menjadi hamba-hamba Allah yang dipilih, yang dikagumi oleh Allah. Ringan untuk kita datang solat subuh, alhamdulillah, Allah peringan kita. Tetapi dahsyat pahalanya adalah disenaraikan dengan jihad fisabilillah. Maka mudah-mudahan kita istiqomah di dalam melaksanakan solat subuh secara berjamaah. Jamaah solat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dengan kitab Syama'il Muhammadiyah, kita ada masuk bab ketiga, babu maja'a fi syi'ri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fi syi'ri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab pada menyatakan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-24 daripada Sina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, kana sya'ru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila nisfi udhunaihi. Adalah rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyentuh sehingga bahagian tengah kedua-dua telinga baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, yang kita baca adalah susuk fisikal daripada manusia yang paling agung, kekasih Allah, penutup segala nabi, bahkan Sayyidul Mursalin, penghulu kepada segala utusan Allah, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di setiap daripada yang kita bicarakan, daripada riwayat hadis-hadis Nabi yang disebutkan dalam kitab Syama'il, ini adalah menggambarkan benda-benda ataupun apa saja yang ada pada diri Rasulullah adalah sesuatu yang mulia. Rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada keadaan rambut Rasulullah itu menyentuh bahagian tengah kedua-dua telinga baginda. Bermakna rambut baginda sedikit panjang. Kalau kita kan tak sampai telinga. Ini rambut Rasul itu panjang sampai ke tengah-tengah telinga, itu maknanya rambut itu panjang. Tapi tak panjang ke bawah. Kena ada 3. Ada rambut Rasulullah setengah telinga, ada yang ke bawah kepada telinga, ada yang sampai ke bahu. Rambut, style rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keterangan hadis ini bertaraf sahih dilaporkan oleh Ali bin Hujr daripada Ismail bin Ibrahim daripada Humaid yang bersumber daripada Sina Anas bin Malik. Hadis yang ke-25 daripada Sina Aisyah radhiyallahu taala anha. Kata Sina Aisyah, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin wa kana lahu sya'run
fawqal jummati wa dunal wafrati. Aku pernah berkongsi mandi dalam satu bejana air dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita melihat hadis ini, kalau masuk satu orang saja ke bejana itu, tentu bejana itu besar, bekas air itu besar. Mana kalau ada besen yang paling besar kita beli di pasar misal, kalau kita boleh masuk satu orang, kalau dua orang tak boleh, berarti besen itu masih kecil. Ini Rasulullah SAW dengan Sayyidah Aisyah tuh mandi di situ, mandi janabat, mandi wajib di satu bejana, airnya pun mencukupi 2 kulah. Daripada sinilah salah satu istinbat para ulama bahwa air yang cukup 2 kulah itu tidak dimudaratkan oleh apa jua pun, maksudnya tidak akan jadi mustakmal. Selesai baginda Rasulullah mandi dengan Sayyidah Aisyah, air itu masih suci. Masih suci itu masih boleh untuk pakai untuk wuduk lagi. Kalau kita pun buat macam tu, kalau ada kat rumah tu ada kolam, ada kolah di dalam bilik air yang kira-kira airnya itu mencukupi 2 kulah. Kalau sebesar mimbar ni, tempat ceramah ni, kecil. Tapi airnya kalau ikut sebesar ni cukup 2 kulah. Cuma kita tak boleh masuk berdua. Kalau masuk pun masuk seorang, tak boleh duduk. Nah, berarti gambarannya adalah besar. Ya mungkin sebesar tandon air lah. Yang besar tu. Yang kalau kita pegang tu sebesar ni. Masuk berdua mandi dalam situ, kan jimat air. Kalau kita mandi pakai apa tu? Guna pipe, buatkan pipe atau pakai gayung, guna gayung, itu akan terbuang airnya. Zaman kita tak ada masalah untuk nak buang air, nak pakai air guna baldi sekali, cedok air lepas tu mandi. Zaman kita, tempat kita kan air senang untuk didapat. Tapi zaman Rasulullah SAW air agak susah. Penyediaan air susah untuk didapat. Jadi kalau ada air cukup 2 kulah, 2 kulah artinya dalam 271 liter isi padu. Itu kalau itu ikut Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Kalau dalam PK lama tu 216 liter. Profesor Dr. Almarhum Syekh Wahbah Az-Zuhaili menyebutkan 271 liter isi padu. Itu air yang 2 kulah. Yang tu kita nak mandi, masuk ke situ, mandi janabah, air masih boleh pakai lagi, tak ada masalah. Wuduk terus cedok situ pun boleh. Nah, dalam hadis ini bahawa Sayyidah Aisyah dan Rasulullah, Sayyidah Aisyah yang menceritakan, saya mandi di satu bekas air di bejana air dengan Rasulullah SAW, dan baginda memiliki rambut yang panjangnya di atas bahu, di bawah cuping telinga. Mana tak sampai menyentuh bahu, hampir menyentuh bahu, tapi di bawah telinga. Tadi kan setengah telinga, sekarang di bawah telinga, di bawah cuping, tapi tak sampai ke bahu. Maka tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekali, saya nak ingatkan, bukan berarti maknanya kita urusan, beberapa kali saya juga pernah mengongsikan dan mencoba kita mengkaji. Kalau kita katakan boleh tak membelah rambut panjang-panjang, boleh. Kalau kita niatkan ikut Rasulullah, ya. Tapi jangan panjang rambut saja yang diikuti. Rambut panjang kenapa? Rambut Rasulullah pun panjang. Tapi itu saja. Solat berjemaah tak ikut. Qabliyah Badiah tak buat. Sunnah-sunnah lain tak buat. Ikut Rasulullah konon. Ini kan yang perlu diluruskan. Kalau nak ikut panjang rambut Rasulullah SAW, silakan. Rambut Rasulullah sebahu, rambut Rasulullah setengah telinga, rambut Rasulullah di bawah telinga, silakan.
dirawat rambut kalau kita nak panjangkan. Karena ada jenis di antara kita macam saya, kalau belah rambut saya kan agak jarang. Kalau kita belah tuh kepala tuh gatal. Dan rasa tak selesa kalau rambut panjang. Maka yang selesa itu adalah kita rapikan, kita kemaskan. Tapi kalau nak panjangkan, jangan bab panjang rambut saja yang diambil. Bab sunnah yang lain diketepikan. Maka kalau kita tanya, kenapa panjangkan rambut? Ikut sunnah. Qobliyah Ba'diyah buat? Taklah selalu buat. Berjamaah? Ya ada juga lah sehari itu 1-2. Dia akan jawab, kalau tak mampu buat yang lain, di bab rambut lah. Ini nafsu namanya. Nafsu. Nafsu kita suka untuk mencari helah. Jadi silakan kalau di antara kita macam kita yang selalu hadir di masjid, nak panjangkan rambut kan. Kalau kita tengok masing-masing kita tuan-tuan panjang-panjang rambut kan, Masya Allah. Kita duduk untuk panjang rambut, misalkan ikut sunnah Nabi. So kita alhamdulillah taklah mampu buat sunnah seluruhnya, tetapi alhamdulillah solat berjemaah kita jaga. Rasanya tak masalah kalau kita nak panjangkan rambut, kalau kita berminat. Itu punya cerita. Dan bukan untuk dibanggakan. Itu yang pertama. Yang kedua, Rasulullah punya rambut panjang, itu baginda pakai serban sentiasa. Kan kalau tuan-tuan kerja di office misalkan, kerja di office pakai baju, lepas tu pakai seluar, guna tie, lepas tu pakai serban, kan lawak ini. Kan rambut panjang nih, nak ikut rambut panjang Rasulullah tapi pakai serban. Karena Rasulullah sentiasa memakai serban, tak pernah tak pakai. Maka tu ada, walaupun bukan hadis, ini perkataan para ulama. Memang ada yang mengatakan bahwa semua hadis-hadis mengenai serban imamah seperti yang saya pakai ini adalah dikatakan hadis-hadisnya dhaif. Hadisnya dhaif di sisi satu ulama, di sisi ulama lain hasan, ada yang sahih. Karena kalau katakan hadisnya dhaif, tidak pernah para sahabat meriwayatkan Nabi tanggalkan ataupun tak pakai serban. Selalu pakai serban. Sebab mereka kan orang Arab. Yang bawa serban itu adalah budaya Arab. Misalkan ada yang berkata demikian, is okay. Oke lah, katakan serban itu adalah budaya Arab. Tapi sekarang itu adalah Rasulullah pakai, apapun yang dilakukan oleh Rasulullah, kalau kita niat mengikuti apa yang dicontohkan oleh Rasulullah, kita mendapatkan pahala, maka menjadi sunnah. Yang masalah adalah data pakai serban, perli, hina orang yang memakai serban. Saya alhamdulillahnya apa? Tak seperti kawan-kawan kita tabligh, masuk pasar itu tetap dengan serban. Saya kalau masuk pasar, balik minta beli belah, kereta buka, ada rasa segan. Nah, itu tak perlu ditutup-tutupi. Artinya keseharian kita itu adalah serban itu tak dipakai. Sekolah salat berjamaah, kalau kami di Mahathir diwajibkan itu daripada hari Kamis. Kamis solat maghrib, solat isya, solat subuh, wajib pakai serban. Maghrib, isya, subuh. Untuk hari Jumat, kata Syekh, nak pakai, tak nak pakai sebab takut malu, tak apa. Maknanya hanya 3 waktu solat mulai hari Kamis pakai serban. Tak pakai serban, kena denda, kena hukuman. Alhamdulillah, santri pakai, guru-gurunya pun ikut pakai. Tapi selepas itu untuk solat Jumat boleh pakai, boleh tidak. Nah, solat padu asarnya tak perlu disebut sampailah hari Sabtu atau hari Kamis akan datang. Nah, maknanya tuan-tuan rahimakumullah, tapi ada di antara pelajar-pelajar yang dia istiqomah memakai serban tiap-tiap waktu solat.
Maka tuan-tuan rahimakumullah, kalau kita nak tengok diri kita, kita bukan nak mencontoh siapa. Kita tengok kawan-kawan kita yang paling dekat, seperti sahabat-sahabat kita jamaah. Mereka komitmen pakai serban untuk solat. Kalau nak masuk pasar kau beli belah, pakai dengan serban-serbannya. Saya Al-Fakih belum sampai kepada tahap seperti itu. Jujur saya katakan. Kadang-kadang try juga sekali-kali masuk. Tapi kalau orang macam pandang lain dia, macam lain tengok, tidak saja jadi segan jadinya. Maka tuan-tuan rahimakumullah, itu kita nak meletakkan diri kita. Macam mana agama di hati kita. Kita ada kadang rasa malu, kita kadang ada rasa segan. Tapi kalau kebaikan kita buat, ternyata kita kalah lagi dengan orang-orang melakukan maksiat. Kita tengok orang yang tak biasa pakai tudung, ada rasa segan? Tak. Dia selamba saja, pertontonkan dia, pamerkan dia punya rambut. Dia muslimat, tetapi dia tak biasa, tak biasa pakai tudung. Dia tahu. Kalau dia pun tak tahu, tak tahu daripada TV, daripada YouTube, daripada tazkirah ustaz-ustaz tentang hukumnya wajib menutup aurat, memakai tudung, tutup kepala kepada wanita. Dia tak pernah segan pun, tak malu, padahal itu maksiat. Kita memakai serban sunnah dapat pahala kalau kita pakai. Kita nak masuk ke pasar itu pun malu. Itu kita nak meletakkan diri kita. Ternyata iman kita itu Masya Allah. Keterangan hadis ini ada bertaraf sahih, dilaporkan oleh Hannad bin As-Sari daripada Abdurrahman bin Abu Zinad, daripada Hisham bin Urwah, daripada bapaknya yang bersumber daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Satu hadis lagi. Hadis yang ke-26 daripada Sayyidina Al-Barra bin Azib radhiyallahu taala anhu berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marbu'an ba'ida ataupun bu'aida bainal mankibaini wa kanat jummatuhu tadribu syahmata udhunaihi. Rasulullah SAW seorang yang memiliki bentuk tubuh sederhana, tidak tinggi sangat, tidak pendek, sederhana. Dan sering kita ingatkan sederhana tubuh Rasulullah SAW. Kalau berdiri dengan orang yang tinggi, maka Nabi tidak akan nampak pendek. So, kalau kita berdiri dengan orang yang tinggi, kita nampak macam saya berdiri dengan orang yang tinggi, Masya Allah. Di bawah ketiak dia rasa macam kita. Kalau berdiri dengan orang yang pendek, kita tak tinggi. So, kalau orang kita memang pendek. Tapi Rasulullah SAW bentuk fisikal baginda tidak tinggi sangat, tidak rendah, tidak pendek. Kalau berdiri dengan orang yang tinggi, Nabi tidak nampak pendek. Kalau berdiri dengan orang yang pendek, Nabi tak nampak tinggi. Tetap dilihat bersama dengan orang yang tinggi, tetap cantik dilihat. Bersama orang yang pendek, Nabi tetap cantik dilihat. Itulah yang kita dalam akal kita tu tak dapat kita. Macam mana boleh macam tu? Kalau kita berdiri dengan orang yang tinggi, mungkin kita kena berdiri di atas ibu jari supaya nampak tinggi. Tetap Nabi tak perlu macam tu. Itulah anugerah rahmat Allah kepada baginda, supaya tidak ada cacat celah sebagai hamba Allah, sebagai makhluk Allah kepada Rasulullah SAW. Hatta untuk setakat berdiri dengan orang yang di samping kiri kanan pun tidak nampak jadi macam kekurangan. Allah nak jaga. Betul-betul Allah pelihara, Allah jaga. Maknanya tidak akan ada rasa terhina orang yang berada di samping Rasulullah. Karena Rasulullah tinggi, misalnya dia pendek jadi macam tingginya Rasulullah.
ataupun berada bersama dengan orang-orang yang tinggi. Orang itu berkata, Rasulullah ternyata tinggi aku. Tak ada. Daripada segala arah Allah pelihara, Allah jaga Rasulullah SAW. Kedua-dua bahu baginda itu bidang, bahu besar, macam-macam pegusti dengan seperti kita pernah sebutkan bahawa Rasulullah tidak perlu ngejim untuk yang nak buat badan berpetak-petak. Badan Nabi memang dah style dia macam tu. Bahu lebar, tegap, tanpa perlu pergi ngejim setiap minggu. Memang Allah dah atur. Sehingga dikatakan perkataan daripada Imam Qadi Iyad di dalam kitab Asy-Syifa, seperti Rasulullah diciptakan atas kehendak baginda sendiri, tak kurang satu apapun. Tak ada cacat celah daripada tubuh fisik Rasulullah SAW. Dan rambut baginda yang terurai menyentuh kedua cuping telinga. Menyentuh kedua cuping telinga itu berarti sampai ke bawah. Hadis ini bertaraf sahih, dilaporkan oleh Ahmad bin Mani daripada Abu Qat'an, daripada Syu'bah, daripada Abu Ishaq, yang bersumber daripada Sina Barra bin Azib radhiyallahu taala anhu wa anil jami'. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa yang kita dapat ambil petik daripada perbincangan kita tentang rambut Rasulullah SAW adalah untuk kita mengetahui bahawa memanjangkan rambut, kalau nak, kena niat yang baik, ikut Rasulullah. Yang kedua, kalau nak ikut sunnah Rasulullah dalam bab rambut, jangan pula yang lain tak diikuti. Sunnah-sunnah yang lain juga kena buat. Takut kalau hanya ikut bab panjang rambut saja, takut itu bersumber daripada hawa nafsu saja. Nak lawak-lawak, nak nampak kalau pakai rambut panjang, lepas tu pakai kacamata hitam, pakai jaket hitam, lepas tu naik motor Harley, kan lain kesan. Kalau macam saya pakai naik motor Harley kan rasa okey, tak terlalu wah. Tapi kalau rambut panjang terurai, ditiup angin, kacamata hitam, lepas tu ada tanda tengkorak di kepala, lepas tu naik Harley, kan lain kesannya, garang. Kita takut hal-hal itu menyusup dalam hati kita. Lawak juga kalau panjang rambut misalkan, untuk membangga-banggakan. Tak, bukan untuk dibanggakan. Rambut itu adalah mahkota untuk dijaga. Jadi itu saja, mudah-mudahan dengan membaca hadis-hadis berkaitan dengan fisik Rasulullah SAW, kita mendapatkan gambaran macam mana gambaran baginda kita yang sangat handsome, sangat lawa dan indah. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, sering Al-Fakir ingatkan kepada kita, kalau ternyata kita bermimpi dengan Rasulullah ternyata tidak seperti yang digambarkan dalam hati, bahasa kita, kenapa macam ni, tak macam seperti yang diceritakan, biasa-biasa saja. Dia kata, misal dalam hadis Nabi menjamin, siapa melihat aku dalam mimpi, dia akan melihat aku juga di waktu jaga, dan syaitan tidak akan mampu untuk menyerupaiku. Kita tengok dalam mimpi misalkan Nabi, tapi nampak macam dia katakan saya Nabi, saya Rasulullah, saya Muhammad dalam mimpi, tetapi bentuknya tak macam seperti yang disebutkan. Kata handsome, ni kurang. Nah, kalau macam tu kita akan tahu itu bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana tahu sebelum kita menghembuskan nafas terakhir, kita diberi izin oleh Allah untuk berjumpa dengan Rasulullah walaupun dalam mimpi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya Allah ilman nafi'an rizqan wasi'an halalan tayyiban wa mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya Allah ya maulana innaka at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih atas kedapatan
teman-teman saya kesilapan dan kesalahan. Hadanallahu majma'in bil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.